Si tawi wonii ɗen ko wonɗaa nande kon, ko ɓay a maraa feere waɗi si ɗa nande ɗun. E hoore ɗun kadi a wattanaa yiili haa tawa no tutii ka ɓernde ma'a. Hara yaharay ɗoo woni feƴƴa. Hiɗen anndi nanɗe ɗen, hiɗa waawi wurtaade e majje, hara a waawataa nande nanɗe ñiiɓayɗe ka nder wonkii maaɗa, tabita ka ɓernde, si tawi ko wonɗaa wowlaneede kon aalaa nande. Ko ɗun waɗi hay naafiqiiɓe ɓen, ɓay Alla sifike sifa maɓɓe, e alhaali maɓɓe on, kamɓe e Nulaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallama, nde wonnoo hara ko Nulaaɗo maakata kon, ɓe faalaaka nande ɗun. Si ɓe naatiino, ɓe jentike haa ɓe gayni, ɓe yaltay tun, ɓe inna enen, "Maaza qaala aanifan?"